Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV, bienvenue dans l'émission L'artiste de la semaine. Oui, parce que cette semaine, l'artiste de la semaine est un monsieur tout de noir vêtu, de blouson vêtu, li la lès son moto dan le fon laba. Anfin, mi koné pa tro si son moto lé dan le fon laba, mé an tou ka, li fé in janr de mizik ke lé pa tré komin shé nou sur Piment TV, parske li fé in ti pé de rock, mi sé pa, du hard rock ou in trik konmsa. Li lé la avèk nou. Mi sa demann ali tout de suit, parske son non lé in ti pé bizar osi. Li apèl LGF, sé sa ? Oui, sé sa, oui, LGF. LGF. À ne pas confondre avec LGM, qui est une glace. Bah non, c'est la glace, oui. Voilà. Alors, c'est quoi LGF ? LGF, c'est mon nom, mon prénom. Donc, ma la rédui tout sa é mi di, bon, kèl nom d'artiste mi sa donn amoin, ma pa konpliké, mi di, bon, LGF sera bon pou sa mèm. Ouais, ouais. Alors, ou fé, LGF, ou fé in janr de mizik ke mi dizé talèr ke lé pa komin shé nou, hein. Oui, oui. Parske i sifi de regard aou, ou lé abiyé an blouson, ou néna in pakèt bag dan out doi, tout néna in tèt le mor dési. Ouais. Oui. Tout son bag néna in tèt le mor. Mont anou in ti kou la, dan la kaméra la. Mé bon, sa sé mé inisial. Mi diré in pé konm le Chevalier Noir. Ou néna Bruce Wayne d'in koté, é lot koté, sé le Chevalier Noir. Dakor. Donk, moin, lé parèy, mi vé dir, konm la mi lé, mi sé kèlkin d'ot, mé néna in par de moin, mé mi pé èt moin a 100 % konm pa osi. Ah bon ? Donk, sé sa ke mi shèrsh. Non ? Oui, bien sir. Parske mi vé dir, dan la vi de tou lé zour, mi sra pa konmsa. Ouais, ouais. Mi sra pli sinp ke sa. Ouais. É mi sra pa konm lézot, mi vé dir, san dir ke mi vé èt konm lézot ou koi ke se soi. Mi èm bien avoir in ot koté, in ot pèrsonaz, sirtou an tan k'artis. Ouais, ouais, ouais. É sé sak mi shèrsh osi, an fèt. Dakor, hein. Donk, konm mi dizé ke ou fé de la mizik rock, sé vréman du rock ke ou fé ? Ben oui, rock, é i revien in ti pé avèk le métal osi de tanzantan, é i vien, i toush lézèrman le hard, mé i vien, i plane sur le rock. Ah ouais. É an tou ka, mi tien a remèrsié aou parske ou la pas mon dé klip, la fé amoin plézir. Ouais, ou na dé klip ki tourn shé nou, Sur la route, hein, le premié, épi le dézièm, sé Comment t'aimer, hein. Voilà. Alor, ou la pran d'album ankor aktièlman, moin, lé album i intérès pa tro pou linstan, hein. Voilà. É èske le janr de mizik k'ou fé, hein, nou va dékouvrir dan in instan, parske dan in instan, ou va alé sur le koté laba, ou la fé in morso, hein, oui, é sé pa moin sa akonpagn ali, hein, li sa zoué son morso son tousèl zordi, hein, oui, bien sir, parske du rock, mi koné pa tro si ma gingn fé. Non, mé mi vé dir, le patrimoine rényoné, lé tré bien, lé tré bien fé, néna tout sak i fo, néna tout lé zartis k'i fo, néna dé gran zartis, ouais, ouais, é néna bann gran patrimoine, lé touzour la, ouais, ouais, konm Gilbert Pounia, konm Baster, Thierry Goliris, konm Ti Loun, li vien kit anou talèr la, hein, ki lété la avèk nou il y a kèlk instan la. D'ot shantèr, dé Vissika, tout sa la, zot i reprézant tré bien La Rényon. Ouais. Donk, nou na poin de sousi a fèr a La Rényon, parske, mi vé dir, moin, pèrsonèlman, ma touzour èm tout sort de mizik, ke soi le kréol, tout sa. Mé ma touzour u in ti panshé sur le koté rock dopi avan. É ma touzour ékout in pé tout de stil de rock, parske La Rényon, mi vé dir, nou, nout kiltir, pou moin pèrsonèlman, sé le maloya, le séga. Ah ouais. Lé tré bien reprézanté a La Rényon. Si in zour i di na pi d'artis pou shant séga, maloya, mi sra le promié a défann lé zartis rényoné, é défann la koulèr La Rényon. Mé mi vé dir, nou néna otan, nou néna bokou pou reprézant La Rényon. Ouais. Ah, ou fé in ti pé le rock, hein ? Voilà, nou va fé le rock. Alor, i paré ke le rock lé né dan lé sou-sol, dan lé garaz de nos amis britanniques, hein. Sé vré ? Amérikin osi, ouais. Amérikin osi. Amérikin in pé pli tar, lé Britanik o dépar. Parske moin, mi néna plis in ti panshan sur le koté Elvis Presley. Ah, ouais. Mi èm bien Elvis Presley. É bon, pou moin, sé le roi, le king, sé li. Ah, hein. É apré, ou néna le king fransé, sé Jean-Philippe Smay. Ou koné sé ki Jean-Philippe Smay ? Konm i di Jean-Philippe Smay, na pa bokou de moun i konpran sé ki. Fransman, lé pa tro, lé pa tro de stil. Non, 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 non. Mé pourtan, sé kèlkin, o fur é a mezir, si mi parl avèk ou, ou va konèt sé ki. Sé sélui ki ranpli lé stad an Frans. Ah bon, ouais, ouais. O Stade de France, o Parc des Princes. Mé bon, Parc des Princes, Qatar, konm la, banna i vé pi tro i toush térin football la. Sé Johnny Hallyday. Ouais, Johnny Hallyday, oui, mi vé dir, ma touzour èm Johnny Hallyday. É apré, ma touzour repran sé shanson. Mé toultan, lé jan i di amoin, ouais, bin, ou shant Johnny Hallyday, ou shant Johnny Hallyday, mé koman sa ou fé de morso ? Mi di, oui, mé lé pa si fasil ke sa. Mi di, ékrir in shanson, i fo déza ou ékri in shanson ke i tien la rout. Konm Sur ta route, pétèt i tien la rout. Ouais, ouais. Mé apré, mi vé dir, fé lé zinstriman, tousa, lété pa tré évidan. Bin, o fur é a mezir, ma akrosh amoin é té pa mon loizir. Ma voulu fé sa kom in loizir, parske an déor du travay, tousa, ou di, bon, bin, sé koi ou sa fé ? Avan, mavé le spor, mi té fézé le foot, tousa. Mé apré, le foot, néna in tan pou tout. É ma touzour èm la mizik avan le football. Ouais, ouais, ouais. É sé sa ke la ramèn amoin vèr la mizik. Mi di, pou déstrès amoin dan le travay, dan la vi kotidien, sé koi mi pé fé an déor de tousa ? É sé la ke na dé jan la di amoin, oui, bin, fé in kou d'son, fé in kou d'morso. Apré, mi di, bon, bin, ma fé déza pou moin voir koman i lé, pou moin antrèn amoin in pé shé moin, pou fé pas in pé le tan. Apré, mi di, bon, si la fine lans konmsa, otan mèt in kou sur YouTube. Ah bon. É apré, kan mi ékout aou, la, sé in vré kréol, hein, ki parl, hein. Oui, bien sûr. Mé ou shant pa ditou an kréol, ou, parske, bin, non, ou la zamé éséyé de fé du rock an kréol, ou tout rock lé an fransé, ouais. Bin, figir aou ke na bonpé de jan i koné pa, sé ke mé promié tèks ke ma la ékri, bin, sé le kréol. Hein. É ma mi tousa dan in plakar, mi di, té, vo mié mi fé mon afèr, mi di, bon, na tèlman de shantèr i shant an kréol, nou néna shantèr an kréol, mi di, alon lash in kou le rock an variété fransèz. Ah, dakor, dakor, dakor. Épi nou va bien voir koman i fé. Nou va revenir tout à l'heure, mé zis in ti késtion la, hein. Kan ou lé shantèr de rock la, ou lé oblizé d'azisté out teni vestimantèr a tip de mizik k'ou fé, lé, oui, bin, sé sa, sé ke, an fèt, mi sra pa kom lézot, mi vé dir, na dé jan i pé intèrprété osi, dir, i vien pa shant in morso avèk in t-shirt, in pantalon. Moin, mi voi pa lé shoz konmsa. Non, i fo abiyé pou, voilà, lé konmsi kan ou sa travay, pou moin, mi voi lé shoz konmsa. Kan ou sa travay, si ou lé ouvrié, i fo mèt out shosir sékirité, ou pé pa alé an savat, ou pé pa alé an short, ou doi èt bien prézanté. Si ou sa travay dan in biro, fo lé bien prézanté. É kan, pou moin, si ou lé in artis, sirtou le rock, ou sa pa ni an savat, an short, pou shant le rock. I fo ou néna la panopli dèrièr, isi. Bien sûr, hein. É an parlan de panopli, ou néna osi in ti mark de fabrik ke ma la vi sur bann klip, sé ke ou néna in mikro, ou kontrèrman a la plipar dé jan, ou shant pa avèk in mikro a la min, ou shant avèk in mikro sur le pié, hein, exactement, kom le King, kom Elvis Presley, hein, ki fézé. Voilà, é kom le King fransé osi. Voilà, voilà. É la ti partikilarité ke ou néna, sé ke ou néna in foular touzour akroshé a out mikro. Voilà, bin, parèy, sa i revien. Sé koi, sé in sign de fabrik, sa, sé sign de fabrik DLGF, voilà. Voilà. Mark DLGF, i fo touzour, li néna son kuir é sé tèt de mor sur le koté. Ah bon ? É in pé kom le shevalié noir, li néna son anblèm de shov-souri. Bin la, lé parèy, la. Dakor, alor. Bon, sak mi propoz, sé ke dopi talèr, kom nou koz a la bann demoun antrinn rogard anou, lé présé de voir aou shant in morso, hein, mi lès aou alé laba de lot koté, dan sak nou apèl, nou, shé nou, le fond noir, hein, é la, ou va ramèn le mikro avèk out foular su out mikro, é ou va shant dirèkteman, vréman an live isi, mé le fon mizikal, sé in fon mizikal k'ou la ramené. Voilà, voilà, sé sa. É le morso ke nou koné bien osi, parske li pas aktièlman sur Piment TV, sé le morso Sur ta route, hein. Voilà. Hein ? É bin, mi lès aou alé fé sa alor. Dakor, mèrsi. OK ? OK, apré, nou retrouv tout de suite apré, hein ? OK. Alé, a tout de suite alor. Je marche seul dans la ville, je croise ton regard. Tes yeux brillent dans la nuit, je ne vois que toi. Sur ta route, je marche tout droit, je suis fou de joie. Sur ta route, je marche vers toi, je suis fou de toi. Sur ta route, je serai là. Sur ta route, je serai là. Sur ta route. Quand je te déshabille de mon regard, je ne vois que toi. Quand tu n'es pas là, je me contente de ton image. Sur ta route, je marche tout droit, je suis fou de joie. Sur ta route, je marche vers toi, je suis fou de toi. Sur ta route, je serai là. Sur ta route, je serai là. Sur ta route. Il fait nuit dans la ville, on ne voit que toi. Tu me regardes, on sourit, tu me donnes de l'espoir. Sur ta route, je marche tout droit, je suis fou de joie. Sur ta route, je marche vers toi, je suis fou de toi. Sur ta route, je serai là. Sur ta route, je serai là. Sur ta route. Je m'approche dans la nuit pour te serrer dans mes bras. Te toucher me remplit de joie. Mais quand tu n'es pas là, je veux te voir près de moi. Sur ta route, je marche tout droit, je suis fou de joie. Sur ta route, je marche vers toi, je suis fou de toi. Sur ta route, je serai là. Sur ta route, je serai là. Sur ta route. Waouh, sa in morso sa. Sa donn désharz, hein ? Oui. Ouais, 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 ouais. É kan ou antrèn sé morso-la shé ou la, le voisinaz i di pa gran shoz ? Ben, mi bès in pé lé désibèl. Ah bon ? Bon, mé malgré lé voizin i antann, i di, hein, moin antann, i di, oh, shant Johnny Hallyday. Dan mon kèr, mi di, non, sé pa Johnny Hallyday, sété mon bann morso. Sété out bann morso. Ben, 1963, mé ma fine tèlman shant sa. É pou zot, ke, an fin de kont, zot i kroi, mèm kan mi shant mon bann morso, zot i kroi ke mi shant boug la mèm. Ou shant out bann morso mèm, èske ou fé osi de la, kèlk, koman i di sa, de la reprézantativité, sétadir ke, èske ou shant osi lé shanson d'Elvis, lé shanson de Johnny Hallyday, Elvis, lézèrman, mé plis Johnny Hallyday. Johnny ou fé morso ? Elvis, mi ékout ali plis. Ah ouais, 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 ouais. Hein ? Apré, bon, mi vé dir, na dot rock osi, mi ékout, hein, nana Europe, ou nana lézèrman in ti pé Metallica, mé pa gran shoz. Apré, ou nana Slash osi, sé Guns N' Roses. Ah ouais. Apré, bon, mi ékout. Kan ou parl amoin an arab la, hein, mi konpran pa rien, mé lé pa grav. Ouais. Mé apré, bon, mi vé dir, la, sé la mizik an déor, vréman, hein. Ouais, ouais. Apré, ben, mi ékout bann zartis rényoné osi, hein. Mé kan ou ékri, oui. Kan ou ékri lo bann tèks la, ben, ou fé référans a koi ? Sa i pas isi a La Rényon ? Sur ta route, ma la ékri sa. Sé konm dan la vi d'ozordi la, kan kèlkin i vé rankont kèlkin, sé plis par internet, par lé rézo sosio. É apré, a in sèrtin épok, i falé swa ou sava an boit de nuit pou rankont in fiy, ou swa a lékol, dé trik konmsa. É la, sé in pé lo koté natirèl ke mavé anvi d'amené sur ta route, ou marsh dan la ri, je marche seul dans la ville, je croise ton regard. La, sé in kou d'foud ke ou la kroiz in fiy. Épi, ben, ma ékri a partir de la, lo projé, sé sa. Épi, Comment t'aimer, sé in ot istoir. Sé pa in istoir ke ma véki, hein. Mé la pas dan ma tèt, mi di, bon, ben, mi koné défoi, nana souvan, pa dan in koup ke nana 20 an, lé ansanm, hein. In jenn koup, ben, par égzanp, la fiy, bon, mi va dir, Roméo é Juliette, par égzanp, ben, zot lé ansanm. Mé Juliette, èl nana in ami ke i apèl Julien, par égzanp. Julien, bin, sé son konfidan. Mé le Roméo an késtion la, li, bin, li néna in ot kopine, li la parti shèrsh in ot kopine é li la tonm amouré de lot kopine, li la délès Juliette. Bin, Juliette, li lété an plèr, é apré, Juliette la parti oir Julien, an fin de kont, le Julien, sété li vréman ke té èm la Juliette. Ah. Mé la Juliette, èl na le kèr pou le Roméo, lé in pé konpliké. Mé apré, la, mi vé dir, ladan, si falé shoizir le vré amour, sété Julien, parske sé Julien ki... É donk, ou rakont tout sa dan le morso ? Voilà, chaque jour qui passe, ton cœur se glace, il ne sera plus là, il t'oubliera. Et chaque jour qui passe, il s'en ira, sé tout sa, tout sa, sé ke, an fin de kont, sèt amour-la, lé pèrdi, mé li rann pa èl kont ke lamour k'èl pé avoir vréman, lé dovan èl, an fin de kont. Sé ke sé sa ke li voi pa. Dakor, alor. Mé apré, sété sa ke m'avé voulu vréman ékrir, Comment t'aimer. Mé an fèt, ou la inspiré, ou ? Bin, Comment t'aimer, sété la promièr shanson, d'ayèr, ke m'avé ékri, an déor dé shanson kréol, ke pli tar, mi na dé zidé osi, in, mé mi na d'ot projé. La, mi na mon projé 6 tit ke lé déza fini, na mèm dé jan i di amoin, ouais, bin, sé kan ou fé CD, tout sa. Apré, mi di, bon, oui, mé fé in CD, i fo souvan ou lé sur lé podium, tout sa, é sé pa mon ka. Ma fine fé in podium sèt ané, na 2 zan de sela. Na omoin 2 zan, ma pankor mont sur lé plansh. Bin, ma monté le 14 juillet dan ma vil la, ousa mi abit. Bin, mi vé dir konmsa la, lété lour, lété pézan, parske na in pé de tan, mi té pankor monté. Mé o fur é a mezir, bon, mi va, moin, mon projé, sé sa, sé d'amené osi mon ami, ke mi fé lé zinstru avèk, de vnir pli tar, o fur é a mezir, a shak shoz an son tan, mé fo, nou lé touzour la, pou ke nou pé mont sur le podium dan tout lé vil. Mon projé, sé plito sa, parske lé batèm, mariaz, si vréman kèlkin i vé vréman ke mi shant pou li, mi diré pa non, mé sa pa pibli amoin pou fé sa, parske sa, i fo avoir du tan kan mèm pou sa. Dakor, mi nora pa se tan-la. Ok, alor. É an parlan talèr, di amoin, avèk kèlk pèrsone, ou té vé fé in ti remèrsiman, oui, la, bin, déza, mi tien a remèrsié aou, mésyé Jean-Claude Coinan de Piment TV, parske gras aou, franshman, ou la fé amoin plézir, ou la pas mon bann klip, é mi di azot franshman, in, zot pé vnir sur le plato avèk li, parske li sé kèlkin de trè sinpa, trè akéyan é trè zanti. É le kontak la trè bien pasé. É mi tien vréman a remèrsié aou. É pi, nana Radio Oxygène osi, ke li la donn amoin in ti kou d'pous, i apèl Benji. É mi oubli pa osi an gro karaktèr, sé mon ami Pékos. Sé avèk li ke mi pas mon tan a anrozistré. Li èd amoin a konpozé. É pi osi, li fé lé zaranzman. É osi, bin, nou pas le tan ansanm pou, li koné amoin, nou la grandi ansanm. Li koné kosa mi vé. É, bin, lé konmsi mi trap in klé USB, mi donn ali, mi mèt dan son sèrvo, li koné koman fo fé sort le son. Ah bon, dakor. Nou travay ansanm konmsa. É nou antour anou de sèt mizik-la. Dakor. É pi, mi na ma team osi ke mi fé kan mèm dé klip par moin mèm, parske apré, le bidzé té pèrmé pa moin non pli d'alé shèrsh lé gro silindré pou fé in klip pou moin. Donk, ma fé tout par moin mèm. Lé dé klip, nou la fé par nou mèm. Pétèt pli tar, avèk lé zot projé ke mi néna, sa, par kont, mi vé pa pas a loubli, vréman, é mi tien vréman a kèr ke la, mi va éséy mèt le paké pou fé in super klip, an éspéran ke mi poura fé lané proshèn. Dakor, voilà. Mé la, mi surf ankor sur lé dé, mi néna ankor dé klip sur la rout, é pi Comment t'aimer, in. Sa, sé lé dé klip aktièlman ke lé an difizion shé nou. É pi, fo pa oublié k'ou la ni avèk in dalon aou, de lot koté laba. É momon i abit pa La Rényon, li abit an Frans, laba, li abit an Frans, an vakans isi, li pas in ti kou, bin, franshman, li la pas in bon moman. Bin, ma grandi avèk li dopi lékol matèrnèl. Ouais, ouais, ouais. Vien, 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 in ti kou. Vien ou, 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 in. Bin, li la... Pas pa laba, lot koté. Vien ou a koté de moin, la. Voilà, mé sa, sé kèlkin, mi vé dir, nou la véki ansanm pandan pa mal d'ané. Dopi lékol matèrnèl ziska lisé, ouais, nou la u dé kou ba osi, in, dan lamitié, la. Ouais, ouais. Mi vé dir, nou la fling anou in pé. Ah, ah. Mé nou la retourn de bon. Toujour résan. Toujour. Mi vé dir, voilà, nou la toujour été onèt, toujour kozé. Apré, sé dan la onètté osi k'ou parl. Défoi, i pé avoir dé ti zétinsèl, mé Nou na touzour le bon sans dan le bon. Nou la touzour shanté ansanm. É touzour shanté ansanm. Ah, é osi shant in pé la ? Li shant Renaud, tousa. Shant Renaud, tout alor. Li shant Renaud, li. Li fé karaoké ansanm. Oui, voilà. Karaoké, tout avèk, ouais. Dakor, ok, alor. Ok. LGF, si fo lès aou kozé ziska domin matin, nou sa kozé, hein ? Ben oui, mé malérezman, lémision néna in diré, épi apré, bon, sé vré ke nou la dépas in ti pé zordi la diré de lémision, l'artiste de la semaine, hein, ou té l'artiste de la semaine tout sèt semèn. É ouais, in dernié ti mo la ? Mi oubli pa la team, les Quatre Fantastiques, zot va rekonèt azot ke i èd amoin a fèr le clip dèrièr, parske fo bien tenir kaméra dèrièr la, fèr le montaz, tousa. É zot va rekonèt azot, les Quatre Fantastiques. Dakor, alor, les Quatre Fantastiques, alor. Ok, alor. Ben, mèrsi bien. Ben, mèrsi bokou, mésyé. Dakor, mi lès aou parske nou retourn, la, nou sa mèt an plas out clip laba, mi kroi la fine kalé. Comment t'aimer. Voilà. Nou di, ben, ékout bien le tèks, lé parol, hein. Roméo, Juliette, Julien, épi le kopin de Roméo, la kopine de Roméo, i apèl koman ? La kopine de Roméo ? Anfin, la kopine, la kopine, li bar avèk apré la. Bon, ben, alon dir Mimoz. Mé mèt Mimoz, alor. Mèt Mimoz. Allez, nou retrouv la semèn proshèn. Nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine. Allez, à bientôt. Tu as le cœur brisé, le vent souffle, la pluie va s'annoncer. Tu as le cœur brisé, pourquoi ne pas tout recommencer ? Chaque jour qui passe, ton cœur se glace. Il ne sera plus là, il t'oubliera. Comment t'aimer ? Dis-le-moi. Chaque jour qui passe, l'amour s'éloigne. Il est bien trop tard, il s'en ira. Comment t'aimer ? Dis-le-moi. Tu t'arrêtes pas de pleurer. On va bientôt être inondé. Il faudra bien l'oublier. La pluie pourra enfin s'arrêter. Chaque jour qui passe, ton cœur se glace. Il ne sera plus là, il t'oubliera. Comment t'aimer ? Dis-le-moi. Chaque jour qui passe, l'amour s'éloigne. Il est bien trop tard, il s'en ira. Comment t'aimer ? Dis-le-moi. Tu es trop loin de moi. S'il faut monter, je viendrai te chercher. Je veux faire renaître ton sourire et ne plus jamais te mentir. Chaque jour qui passe, ton cœur se glace. Il ne sera plus là, il t'oubliera. Comment t'aimer ? Dis-le-moi. Chaque jour qui passe, l'amour s'éloigne. Il est bien trop tard, il s'en ira. Comment t'aimer ? Dis-le-moi. Le vent se lève, le ciel va bientôt s'éclaircir. Voilà une nouvelle journée pour tout recommencer. Tu pourras à nouveau aimer. Laisse le cœur s'envoler. Chaque jour qui passe, ton cœur se glace. Il ne sera plus là, il t'oubliera. Comment t'aimer ? Dis-le-moi. Chaque jour qui passe, l'amour s'éloigne. Il est bien trop tard, il s'en ira. Comment t'aimer ? Dis-le-moi.